Tau kē koutou Tūrangi, heoi anō ahakoa te pai o Tūrangi, tōna 22% noiho te iwi Māori kua weroa ki te wero tuatahi, ā, tōna 10% ki te wero tuarua. Heoi, hei whakawhānui ake i ngā kōrero mō te rautaki wero ārai mate Māori, kua hono mai a John Whaanga, te Tumu Māori o te Manatū Hauora, ki te pae o Aukaha. Tuatahi e taku rangatira e John Whaanga, tēnā koe i whai wāhi mai ki a Aukaha i tēnei ahi pō. Pātai tuatahi ki a koe, kua rongo koe i ngā kōrero kaikiri i whiua ki te hapori o Tāmaki ki te Tonga, otirā o tāua whanaunga o Hāmoa i tēnei wiki. He aha tāu ki tērā kaikiritanga kua pupū ake anō i tēnei mate korona? Wā, ko te tuatahi, kia, kia katia te waha. Kaua e pēhi nei ki runga i te tangata, i runga i te whakaaro nōna te hē. He, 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 he momo mate tēnei. Ehara i te mea, nā, ehara i te mea me, me pēhi nei i te tangata me ōna mahi, me hāpai tonu tātou i a rātou. Ko taku tirohanga ki a rātou ki roto o Tāmaki, ki roto o te whare karakia nā, Ka tino tautoko rātou katoa o tērā hapori, o tērā whakaminenga o te hāhi, ki te haere ki te whakamātauria, ki te noho ā-kāinga mehemea ko, ko rātou close contacts. Nā reira, he nui ngā mihi, mihi aroha ki a rātou. Nā ngā kaikiri nei, te āhua nei o ngā kaikiri nei, ka tirohia rātou ki te tangata. me tō rātou whakaaro me panaia rātou nā te mea kua whiwhi rātou i te Covid. He momo mate tērā. Ehara i te mea me, me pēhi nei, me, ehara i te mea me whakatakariri, me, me tūkino koe i te tangata i tēnei momo mate. He momo mate tēnei e whiuwhiu haere i te ao. Nā, ā, tēnā koe i ēnā kōrero ana i puta, puta hoki i a Doctor Ashley Bloomfield wana whakahī ki tērā kaupapa i tēnei wiki. Ko tētahi atu kaupapa nui i tēnei wā ko te tuku i te kano ārai mate ki te iwi. Ana, mōhio tātou kua eke ki ngā miriona te rahi o ngā kano ārai mate kua tukua ki Aotearoa nei, mohoa nei, engari tōna 10% noiho te iwi Māori kua whakawhiwhia ki tēnei kano ārai mate. Nō reira, kei te aha te Manatū Hauora, otirā te Kāwanatanga, ki te whakatika, otirā ki te whakapiki i te rahi o tāua uri kei ngā rohe nei e whakawhiwhia ana ki tērā kano ārai mate? O ko te mea miharo ki ahau, atu i te 100,000 te hunga Māori ko whiwhi ngā ārai matenga e rua. Tae noa ki te 1,000, tae noa ki te 140,000 te hunga kua whiwhi i te ārai matenga tuatahi. Nā reira, koirā te mea nui ki ahau kua eke tātou ki tērā taumata, engari āianei, kei roto i ngā hāpori, ka haere nā ratonga hauora ki te okooka haere i te hunga i waenganui i ngā hāpori, i waenganui i ngā marae, i waenganui ināianei i ētahi o ngā tāku, wāhi tākuta, i waenganui i ngā pharmacy. Ko ētahi kei roto i Te Tairāwhiti, te tauira, ka haere rātou ki te okookangia i te hāpori katoa, kia kore e wareware ētahi ki waho atu. Nā reira, he nui ngā mahi e mahia nei tātou katoa i te wā nei, ki te hiki haere i, te, i a rātou katoa ko okookangia. Ki Rotorua nei, ko Western Heights, ko Fordlands ētahi o ngā wāhi tino kore nei ngā tāngata, ngā kainoho o ērā wāhi e haere kia, kia wero ai rātou. Nō reira, he aha tētahi rautaki a Te Manatū Hauora kia tae atu, kia oro urutomokia atu wērā momo hapori? Ko te, te rautaki nunui, ko te whakapāho atu ki tō tātou nei hapori, ki ngā rangatahi, ki te hunga kāre i whiwhi te, kāre i whiwhi te ārai matenga. Ko te tohu pea mō tātou katoa, ko te āhuaranga o ā tātou nei kaumātua, nā kuia, nā koroua. Ā, kua eke atu tātou ki te whiwhi i ō rātou ārai matenga pērā ki ngā Pākehā. Koia rā, ko te, koia rā he tohu mā, mā tātou katoa kia whai atu tātou uh, i ngā tapuwae o ngā kaumātua kua whiwhi kē rātou i tō rātou ārainga mate. Engari, he nui ngā mahi mā tātou katoa te whakapāho atu ki te hunga rangatahi. E kite ana ahau, uh, he nui nā āwangawange ki roto i tērā whakarēnga, ā, e mahi ana mātou o Te Manatū Hauora ki ētahi o ngā tohunga i waenganui i te iwi Comms Collective ki te whakawhānui atu i te kōrero. Kōrero ana mātou katoa mātou ki ngā iwi, nā rātou e mea atu mehemea hihi ana rātou nā, nā rangatira o ngā iwi, o ngā hapori ki te tū atu, ki te mea atu ki te hunga, ki te whakapāho atu ki te hunga, haere atu koutou ki te āraingia, e tika ana rātou katoa. Koia rā ki ahau nei, ko te āhua nui tonu o, o te rāhui nui nei, ka hikina atu te āwangawanga ki runga i te hāpori, ka, hi, ka, ka whakaaro rātou, ā, tērā pē ma haere tātou ki te whiwhi i tō tātou, tō mātou nei ārainga mate. E te pāpā, e John, kua pau te wā ki a tāua, ngā mihi nui ki a koe i ēnei kōrero, otirā tēnā hoki koe e whakapau kaha ana, ā, hei mata, hei taringa mō te iwi Māori. Ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Kereama, tēnā koutou katoa. Aukaha te tai pū kōrero.